Halo Sobat Sehat, ketemu lagi bersama channelnya Sobat Sehat. Di video kali ini saya akan memberi tips atau obat yang berada di sekitaran rumah kita. Ini rebung kapol ya. Rebung kapol berguna untuk mengobati batuk ya. Ini untuk obat batuk. Teman-teman mungkin sudah tidak asing lagi dengan tanaman kapol ini ya, kapulaga. Ini bisa untuk obat batuk. Ini rebungnya ya, yang masih mudanya, yang masih muda, yang belum tinggi, tumbuh tinggi itu masih seperti ini. Ini berguna sekali untuk obat batuk, bisa untuk obat batuk ya. Cara untuk bisa dimakan, ini dalamnya ya yang masih mudanya itu dimakan, tapi sebelum dimakan bukan dimakan mentah, tapi kita dibakar dulu seperti ini, mau di kompor atau di tungku bebas ya. Ini untuk obat batuk ya teman-teman. Dibakar kisaran pokoknya seempuknya saja ya. Nah ini saya udah coba untuk, tapi saya kira masih agak keras ini, tapi nggak apa-apa lah, kita kelupas dulu aja. Kelupas. Nah kita kelupas seperti ini. Nah ini dalamnya bisa dimakan ya. Nah ini dalamnya ya. Nah akan putih-putih ini. Ini dalamnya yang bisa dimakan. Kelupas dulu aja. Sorry ya, ini agak susah soalnya maklum pakai satu tangan, soalnya yang tangan satunya lagi buat yang kameranya. Nah ini dimakan saja. Ini rasanya agak sedikit apa ya, anget di tenggorokan, itu anget kayak semacam jahe itu. Ini bentuknya, ini yang dimakannya ininya ya, ini yang dimakan. Oke, ini sangat ampuh sekali untuk obat batuk. Nah mungkin teman-teman atau sobat-sobat ada yang sedang mengalami batuk, nih ini bisa dijadikan salah satu obat alternatifnya ya. Nah ini dia. Oke, mungkin segitu saja dulu video dari saya untuk obat-obatan herbalnya ya. Mungkin ya emang obat-obatan herbal itu cocok-cocokan ya. Jadi ada yang cocok pakai ini, ada yang cocok pakai ini, itu tinggal itu gimana sobat saja, ambil baiknya saja. Kalau misalkan ada dari video ini yang baiknya, kalau tidak ada ya jangan diambil ya. Oke, sekian dulu, terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.